Baśnie z Zambii. A folk tale from Zambia. Dlaczego niebo jest tak wysoko? Why the sky is so high? Według dawnych zambijskich wierzeń, niebo kiedyś było tak jak dach nad ziemią. According to an early Zambian belief, the sky was like a roof over the earth. Było tak nisko, że niektórzy ludzie mogli go sobie dotykać. It was so low that the people could reach and touch it. W pewnych miejscach to nawet zwisało tak nisko, tak jak siatka od komarów, którą używamy nad łóżkami w nocy. At certain places it was even hanging down loose, like a mosquito net that we use over our beds at night. Bogowie i duchy naszych przodków żyli w środku nieba i ciągle słuchali naszych modłów, pieśni, naszego gaworzenia i naszych kłótni, które miały miejsce na ziemi. The gods and the spirits of our forefathers lived inside this sky, and they could always listen to the prayers, songs, chatter and squabbles taking place on earth. Dlatego niebo było tak nisko, żeby ludzie mogli rozmawiać z bogami i żeby od razu ich marzenia i życzenia się spełniały. The sky was so low that the people could talk to the gods and get their wishes fulfilled immediately. Oni też mieli swoje kłótnie rozwiązywane przez bogów i różnice zdań bardzo szybko. They could also get their quarrels and differences sorted out as quickly. Ale niestety bogowie nie mieli spokoju. But the gods had no rest. Nieprzerwanie netrajkotanie kobiet bardzo im zaczynało przeszkadzać. The incessant chatter of women was a constant nuisance to them. Ponadto dzieci często wycierały swoje brudne łapki w te zwisające fałdy nieba i sprawiały, że siedziba bogów zaczynała być coraz bardziej brudna. In addition, the children often wiped their dirty hands on the loose folds of the sky and made the abode of gods very filthy. Przez długi czas bogowie i przodkowie nie mogli rozwiązać tego problemu i musieli jakoś to znosić. For a long time, the ancestors and gods could not solve this problem, and they had to put up with the thoughtlessness of the human beings. Pewnego dnia, po zbiorach, wszystkie kobiety na ziemi zebrały się razem i zaczęły mleć mąkę w żarnach. One day, after harvest time, all the women on the earth gathered together and started pounding their corn. I tych żaren była niezliczona ilość, a one meły je, waląc takimi długimi, ciężkimi kijami do mielenia mąki. And they did it with long and heavy pounding sticks. A kiedy te patyki były unoszone w górę i obniżane, te kobiety zaczęły również dźgać nimi i walić w twarz nieba. W taki sposób, że cała była podźgana ta twarz nieba. As the sticks were raised and lowered, the women also started poking and punching the face of the sky, this way and that, all over the place. Część z bogów została przewrócona i popychana z całej siły. Some of the gods were knocked and pushed around violently. A ponadto ten nieprzerwany trajkot tych kobiet był wprost ogłuszający. To add to this, the ceaseless chatter of the women was deafening. I to sprowadziło się do tego, że bogowie zorganizowali wielką naradę i zdecydowali, że niebo trzeba podnieść tak wysoko, żeby być bezpiecznym od bezmyślnych i rozgadanych kobiet. So much so that the gods had to have an urgent meeting and decided that the sky must be raised quite high if they wanted to be safe from the thoughtlessness of the talkative women.
i w jednej chwili podnieśli całe niebo tak wysoko, żeby kobiety z ziemi już więcej nie mogły obrażać bogów. At the moment notice they raised the sky so high that the women of the earth could not insult the gods anymore. I od tamtej pory niebo pozostało tak wysoko, jak widzimy je dzisiaj. Ever since then, the sky has remained where we see it today. A wraz z niebem i bogowie oddalili się od ludzi i są tacy bardziej nieosiągalni dla ludzi. Along with the sky, the gods too stay far away from the easy reach of an ordinary human being. Więc widzisz, jakie to głupie rozgadanie bezmyślnych kobiet sprawiło, że niebo i bogowie do dziś są daleko od nas. So, you see, this is how the foolish chatter of silly, unthinking women drove the sky and the gods far away from us. Bye.